بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Никахьах лаьцна урокаш еш дара вай, зуда ялор дуьйцуш. ТӀаккха فصل وأركانه, оцу никахьан рукнаш, цуьнан арканаш ду хьуна: الزوجان, зудий стаг, майрай зудай эр ду-кх, маре йоцуш ерг, ялош верг. الخاليان من الموانع, иза ца мегаш долуш долчу хӀуманах маьрша а долуш. Оцу никахь дан, масалан, йиш йоцуш долуш долчу хӀуманах маьрша а долуш. И маваниӀаш, уьш бехказлонаш хӀун ю, хьан тӀаьхьа хьадогӀур ду иза. ТӀаккха, масалан, кхозза йитина йолуш йолу зуда юхаялор хуьлу иза, мегаш дац иза. Иштта кхин йолуш йолу маваниӀаш хьахор ю вай. ТӀаккха рукн аьлча, хийла хеза-кх вайна рукн бохург хӀун ду. Рукн ю иза, арканаш бохург. Оцу хӀуманца бен кхочуш хуьлуш доцуш долу хӀума ду-кх иза. Масалан, ламаз хьалаьцча, أركان الصلاة аьлча, ламаз рукна ирахь дӀахӀоттар, ваьхьа хаар, рукуӀ дар, сужуд дар, и хӀуманаш рукнаш ю уьш. И ца хилча, хьан ламаз кхочуш хуьлуш дац. Иштта никахьангахьа арканаш ю, и хӀуманаш хьан ца хилча, кхочуш хуьлуш доцуш. Царах хӀун ду? Хьан никахь кхочуш хуьлуш доцуш долуш долчу хӀуманах и зудий стаг хила деза, я оцу зудчо, яъни оцу стаго, зуда ялош волчу шен меттана векал вина волуш волу стаг хила веза. Масалан, дукхахьолахь вай цӀахь иштта лелаш ду, кӀентан агӀор векало я и зуда яло кӀант векало я, вохуьйту стаг дена тӀе, йоӀ ялочун. Я оцу дас векало шен йоӀ маре яла цхьа кхин хьенех. Цигахь хӀун дан деза тӀаккха? Цигахь الإيجاب والقبول. Ийжаб вал къабул олуш хӀума ду. И бохург хӀун ду? Ийжаба иза валигара хуьлуш ду. Яъни йоӀа вали хилойла иза, я цо векал вина шен йоӀ маре яхийта, ас хьо векал ву хьуна сайн йоӀ маре яхийта аьлла, цо олуш долу дош ду иза. Аса хьенеха сайн шен йоӀ цӀе а яьккхина, аса и сайн йоӀ, масалан, хьуна хӀусамнана олу оцу даса, оцу веана волчуьнга, зуда ялош векал вина ваийтинчуьнга. Оцо и веанчо ша ахь шена и зуда яр къобалди ша векал вина волчун олу. Нагахь санна векал вина ваийтина валахь, иштта олуш ду. Со векал вина ваийтинчунна и зуда яр къобалди ас олу цо. Нагахь санна йоӀ агӀор дас векал вина вали цхьаъ валахь, цо иза ас хьенеха, со векал варца хьенеха хьуна зуда йи ас олу цо. Ша векал вина вуй хоуьйту цо, вукху агӀор волу векал вина ваийтина валахь, цо ша векал вина вуй хоуьйту. ولا يصح ممن يحسن العربية بغير لفظ زوجت أو أنكحت. ТӀаккха Ӏарбойн мотт хууш волчунна кхечу маттахь ала нийса дац хьуна аьлла деана. Иза Ӏарбойн мотт хуучунна кхечу маттахь ала нийса дац хьуна и яойту бохуш долу хӀума хӀокху шина дашца бен. زوجت аьлча, زوجتك аьлча, ас хьуна зуда йи цуьнах боху маьӀна хуьлу. أو أنكحت, масалан, никахь ди ас бохуш дерг. زوجت, зуда ялай ас бохуш дерг. И дош лело деза аьлла цара Ӏарбойн мотт хуучунна. Делахь а Ӏарбойн мотт тахана, масалан, вайн нахана юкъахь ца хууш дуккха нах бу. ТӀаккха и Ӏарбойн маттахь и дош ала хиъча, цуьнан маьӀна хӀун ду ца хууш берш бу. Цундела нехан Ӏадатехь лелаш долуш долу хӀума, нехан Ӏадатехь вай цӀахь, масалан, кхин дош хьа ца кхеташ хӀун ду? Хьенеха, оцу дас олу, масалан, хьенеха шен йоӀ цӀе а йоккхий, маре йоцуш йолу. Цуьнах иштта оцу хьенехан хӀусамнана реза ву со, цуьнах хӀусамнана йи ас цунна, олу цо. Я цунна зуда йи ас олу цуьнах. И вай маттахь, вай Ӏадатехь, цуьнах ас и цунна зуда йи бохуш долу дош, я ас цуьнга иза яхийти бохуш долу дош, цуьнах лууш кхин маьӀна дац, иза зуда ялор доцург. И санна долуш долу нехан Ӏадатехь, нехан Ӏадатехь дирзина долуш долу дош ала йиш ю иза. И ши дош доцург ала йиш ю. Юха и ши дош, именно и ши дош хьан хӀунда къастадина цара? Масалан, Ӏарбойн маттахь хилча, завваджтука, масалан, я анкахьтука алара, Къуръан чохь деана дела, и ши дош хаьржина ду Ӏеламчу наха. Значит, АллахӀа Къуръан чохь боху: «فانكحوا ما طاب لكم من النساء». فانكحوا, аша никахь де, аша бала бе шайна безаш болу зударшах. Цигахь فانكحوا никахь аьлла маьӀнангахь, أنكحت аьлла маьӀнангахь. «فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها», боху АллахӀа пайхамарга. ХӀоккхахь زوجناكها, оха хьуна иза ялийра. ТӀаккха Зайд и хилла йолуш йолу хӀусамнана. И шиъ а Къуръан чохь деана дела зуда ялоргахь, цундела дика ду аьлла цара иза. Делахь а, Ибн Таймияс далийна имам Ахьмадигара и шиъ бен мегар дац аьлла, цуьнан мазхӀабе, имам Ахьмад мазхӀабехь деана дац иза. Имам Ахьмадан шен дош дац иза оцо. Делахь имам Ахьмад мазхӀабехь болу Ӏеламчу наха и ши дош лелош ду цара. И ши дош лелош ду. Цундела вай ма-аллара, нехан Ӏадате дирзина долуш долчу хӀуманна тӀехь и дош лело йиш йолуш ду адам. Нахана гергахь иза, ас хьуна цунах зуда йи, ас сайна зуда яр, хӀусамнана яр къобал ди бохуш долу дешнаш аьлчхьана церан никахь нийса хир ду. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а ду, и цхьа мажлис хуьлу-кх иза, цхьана чохь ваховше хуьлуш ма ю и процесс. Цу процессангахь хила дезаш ду иза, ас хьоьга и сан йоӀ хьуна хӀусамнана йи ас, иза хьоьга яийти аса, ас сайна хӀусамнана яр къобал ди бохуш долу и дешнаш, валийса иза дола яккхар, и вукхо, и шена векал вина ваийтинарг валахь, я ша и зуда ялош верг валахь, цо и къобал дарра. Валийса цаьрга дӀаалар и зуда яр, вукхо и къобал дарра, цхьана мажлисехь хила дезаш ду иза. То есть, масалан, юккъе дӀа схьакъаьстина хан яьлча, тӀаккха нийса хуьлуш дац иза. Масалан, дас эли, оцуьнан дас эли-кх, йоӀан дас, аса хӀусамнана йи хьуна цунах аьлла, оцу кӀантега, я цо векал вина ваийтинчуьнга. Важа дӀа а ваккха, вист ца хуьлуш. Иза никахь нийса хуьлуш дац цуьнан. Я дӀа а вахана, со тӀаьхьо сарахь хьакхетар ву хьуна аьлла, дӀаваха иза. Оцуьнан дас ша цунах шен йоӀ хӀусамнана йи хьуна аьлларг, и къобал ца деш. ДӀаваха, и сарахь хьакхетар ву аьлла. Нийса хир дац цуьнан. Юха хьавеача, керла мах бан беза цаьршимма. Мах кхочуш хила бац цаьршимма. ХӀунда аьлча цхьана мажлисехь, охьахевшина боццушехь чекхдаккха дезаш ду иза. Юха кху жайни тӀехь хьадалийна: «وكفاه معناهما الخاص بكل لسان». Оцу зуда ялийна, зуда дола яьккхина бохуш долу и дош кхачо ю хьуна боху цу хӀора нехан маттангахь. Вай ма-аллара, хӀора къоман юккъехь шен болуш болу маттахь цунах хьакхеташ, и бен цунах лууш долу хӀума доцуш, иза далахь, иза кхачо йолуш ду хьуна. «فإن تقدم القبول لم يصح». Нагахь санна и къобал йина бохуш долу дош оцу дас дола яккхале, и алахь, тӀаккха нийса ца хуьлу иза. Масалан, ас сайн зуда яр къобал ди-кх эли кху веанчо. Со векал варца зуда яр къобал ди-кх эли. Дас аьлла а дац хӀинца, ас хьуна сан йоӀ хӀусамнана йи цунах аьлла. Иштта нийса ца хуьлу иза. Мелно а дас аьлча, «وإن تأخر عن الإيجاب صح ما دام في المجلس». Амма дас и аьллачул тӀаьхьа, ас сайн йоӀах хьуна хӀусамнана йи аьлча, цу мажлисехь хиъна волчара дӀавалале, цо, ас сайна хӀусамнана яр къобал ди цо аьлча, тӀаккха никахь нийса хуьлуш ду цуьнан. «ولم يتشاغلا بما يقطعه», и мажлис хадош долуш долчу хӀуманца уьш гӀопалш ца хиллехь. То есть, дас эли, ас хьуна сайн йоӀах хӀусамнана йи, тӀаккха яа хӀумнаш хьаеана, яа хӀумнаш вахьа йихкина бохкуш бу уьш, и санна хьолехь нийса хир дац. И санна хӀума шайн мажлис хадийна цара яа хӀума ярца, кхечу хӀуманца. Амма тӀаьхье хьалхе я цара аьлча, масалан, дукха хьолехь иштта лелаш а ду иза. «وإن تفرقا قبله بطل». Нагахь санна къобал даре дас ша хьуна цунах хӀусамнана йи аьлча, вукхо ша къобал дина алале ши дӀасакъастахь, тӀаккха духуш ду иза. Амма дукха хьолехь тахана нийса лелаш хуьлу иза, цхьанне сразу цхьана мажлисехь вахьа а ховше, чекхдоккхуш хуьлуш ду иза. Ас дас олу, ша шен йоӀа хьенех хӀусамнана вукху ваийтинчо, ша ахь иза оцу кӀантана, ша векал вина волуш волу кӀанта, ша векал варца оцу кӀантана, цуьнан хӀусамнана йи аса, олий, иштта и никахь, и меттахь и дешнаш леларца, цигахь и никахь хӀоттарца, иштта кхочуш хуьлуш ду иза. Цигахь шиъ тешна а хуьлу тӀаккха, урдо а хуьлу билгалдоккхий, дукха хьолехь вай цӀахь иштта лелош ду иза. Дас олучу хенахь шин тоьшаллица, я чохь болуш болу нехан тоьшаллица, иштта хӀара урдо мах билгал а баьккхина, и йоӀ дола яьккхий, оцу кӀантана хӀусамнана йи олий, иштта и лелош йолу и процесс, иза кхочуш хилча, и шиъ цуьнах зудий, майрий хили шариӀатехь ма-дарра. والحمد لله رب العالمين.